Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video kali ini, kita akan coba belajar bagaimana cara mendownload suara dan audio library di YouTube ya. Karena kita harus menggunakan suara dan audio library di YouTube agar channel kita itu tidak melanggar hak cipta atau disebut dengan copyright. Jadi apabila teman-teman ingin memasukkan suara atau musik di video YouTube-nya, teman-teman bisa menggunakan suara dan audio library dari YouTube. Ini gratis. Apabila teman-teman tidak menggunakan audio library YouTube maupun efek suara yang ada di YouTube yang telah disediakan oleh YouTube, dan teman-teman mengambil efek suara maupun musik dari luar ya, tentunya ini sangat besar melakukan pelanggaran hak cipta atau disebut dengan copyright. Jadi bagi teman-teman pemula, hati-hati dalam memasukkan musik maupun suara di video YouTube Anda ya. Karena itu akan merugikan channel Anda sendiri yang mana nantinya akan terkena hak cipta atau copyright. Karena akibatnya channel teman-teman itu akan dihapus. Bagaimana cara mengatasi hal tersebut? Yang pertama langkahnya kita masuk ke Google Chrome. Setelah itu kita masuk ke akun Gmail kita yang terkait dengan akun YouTube. Langkah selanjutnya kita pilih YouTube ya. Setelah itu kita masuk ke profil YouTube kita pilih YouTube Studio. Langkah selanjutnya kita ke sebelah kiri, kita scroll bagian bawah. Di sini ada koleksi audio ya. Teman-teman bisa klik. Di sini ada musik dan efek suara. Jadi ini teman-teman bisa download semua ini. Untuk musik dan untuk efek suara teman-teman juga bisa download ini ya. Caranya download, kita dengarkan dulu musiknya apakah sudah bagus menurut kita. Kalau sudah bagus bisa kita download. Kita coba putar. Anda cukup klik ini. Kita tes lagi yang lain. Selanjutnya kita coba klik efek suara. Jadi teman-teman tinggal klik saja download ya. Di sini ada download ya. Kalau teman-teman ingin mendownloadnya dan bisa digunakan untuk dan bisa digabung di video teman-teman ya. Musik ini dan maupun musik ini dan efek suara ini. Jadi ini sangat penting sekali bagi teman-teman agar video teman-teman tidak melanggar copyright atau hak cipta. Oke, demikian tutorial singkat ini. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.